צו האלט מען די משנה דף י"ב עמוד ב' אינגאנצן אונטן, כיוצא בו. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן דחודש לכ' sponsor, ר' נחום ברויער לכבוד די תורה ולומדיה, די אייבערשטער זאל העלפן זכות התורה זאל מגין זיין פאר אים און פאר די גאנצע משפחה. זאגט די הייליגע משנה, כיוצא בו, א similar זאך, רוצח שגלה לעיר מקלטו, א רוצח וואס איז אנטלאפן צו עיר מקלט, ורצו אנשי העיר לכבדו, די מענטשן דארט ווילן אים מכבד זיין, זיי זאגן שלש סעודות תורה, ער זאל זיין דער רב דארטן, יאמר להם, זאל ער זאגן, רוצח אני, איך בין א רוצח, ס'קומט מיך נישט קיין כבוד, I goofed, I messed up, און ממילא קומט מיך נישט קיין כבוד. אמרו לו, טאמער מען זאגט אים אף על פי כן, אונז ווילן דיך anyway מכבד זיין, יקבל מען זאל accept ן די כבוד, ער דארף נישט מדחה זיין נאכאמאל און נאכאמאל. שנאמר וואס שטייט אין פסוק וזה דבר הרוצח, דער רוצח דארף זאגן איך בין א רוצח, אבער ער דארף נישט אוועקשטופן לעולם ועד, so ער דארף מודיע זיין בפה, זה מיינט אז ער דארף עס ארויסזאגן איין מאל, אבער איינמאל ער האט מוחה געווען איז שוין גענוג. נאר אין די ירושלמי מסכת שביעית שטייט אז א אינטערעסאנטע זאך, אז אויב מ'איז מכבד א מענטש ווייל ער קען צוויי מסכתות בעל פה, און למעשה ער ווייסט ביי זיך אז ער קען נאר איינס, דארף ער מודיע זיין ער זאל עס וויסן, ער זיי מכבד פאר צוויי but really קען איך נאר איינס. ס'איז סתם א אינטערעסאנטע זאך, רבי דוד שמידל איז געגאנגען נאכקוקן ער לערנט דף יומי פון ירושלמי אויכעט, ער איז געגאנגען ארויסנעמען א ירושלמי, די ערשטע משנה איז אנגעקומען צו דער דף, somehow די אייבערשטער האט געשמייכלט צו אים, על כל פנים, און ער זאגט אז מ'לערנט עס ארויס, די ירושלמי זאגט מ'לערנט עס ארויס פון די רוצח דא, אז ער דארף מודיע זיין ווען מ'איז אים מכבד אז ס'איז נישט ביושר, ס'איז נישט ריכטיג, אבער ער קען עס נישט גענוג צו זאגן איך זאג גארנישט, איך בעט נישט פאר קיין כבוד, איך שווייג, ניין ניין, ער דארף מודיע זיין ער איז א רוצח, די זעלבע זאך דארף ער מודיע זיין אז ער איז נישט געווען די ריכטיגע תלמיד חכם. אמאל איז אנגעקומען א איד צו די סאטמאר רב זכרונו לברכה אז מ'איז אים מכבד כאילו ער איז א תלמיד חכם און לב יודע מרת נפשו ער איז נישט ראוי פאר דעם, וואס זאל ער טון? האט דער סאטמאר רב אים געזאגט, היות מ'איז אים מכבד ווייל זיי מיינען אז זיי זענען אז ער איז א תלמיד חכם, so זיי טוען עס נישט ווייל דו קענסט דאס צו דו קענסט יענץ, זיי טוען עס ווייל זיי מיינען ביסט א תלמיד חכם, זיי זענען מכבד די תלמיד חכם, אויב אזוי דארפסטו נישט מוחה זיין, זיי מיינען ערנסט אז דו ביסט א תלמיד חכם, אויב אזוי קענסטו עס accept ן. מיט אז אמאל האט די אייזערנע קאפ, הגאון רבי עזריאל האראוויץ איז געווען די רב פון די שטאט לובלין בשעת די חוזה האט דארט געלעבט, בשעת די רבי פון לובלין האט דארט געלעבט, די חוזה האט דארט געלעבט, ער איז געווען א גרויסע מתנגד, ער האט געהאט טענות צו די רבי פון לובלין פארוואס קומען אזויפיל מענטשן צו קוויטלען און קומען צו פארן פון אלע זייטן, און ער האט געהאט טענות צום חוזה, האט דער הייליגער חוזה אים געזאגט, ס'איז נישט מיין fault, איך האב קיינמאל נישט געבעטן מען זאל קומען. זאגט אים די אייזערנע קאפ, רוף אויס אז דו קענסט נישט לערנען, ביסט נישט קיין תלמיד חכם, ביסט נישט קיין צדיק, מען זאל אויפהערן קומען. פארשטייט זיך מען האט אנגעהויבן קומען נאך מער, דער רבי איז נאך א עניו אויכעט. so האט דער אייזערנער קאפ געזאגט, זאג אז ביסט נישט קיין תלמיד חכם, און דו זאג אז ביסט א תלמיד חכם און דו קענסט גאנץ שס, ביסט א צדיק מפורסם, און מען זאל אויך מיטברענגען מיט ברענג מיט די גאנצע משפחה. אויף דעם האט ער געזאגט, דאס קען איך שוין נישט טון, זאגן ליגנט קען איך נישט, צו זאגן איך בין א תלמיד חכם דאס קען איך נישט, אבער איך האב פרובירט אוועקצושטופן, איך האב נישט מצליח געווען, וואס זאל איך טון? איז די הייליגע משנה ווייטער, מעלים היו שכר ללוויים, מען האט געצאלט rent פאר די לוויים ווייל מען האט דאך געוואוינט אין זייערע שטעט, דברי רבי יהודה, רבי מאיר אומר לא היו מעלין שכר מען האט גארנישט געדארפט באצאלן. זאגט די משנה ווייטער, וחוזר לשררה שהיה בה, טאמער איז ער געווען א רב, א נשיא, א קעניג, whatever געווען פאר מען האט אים פארטריבן ווייל ער האט געהארגעט בשוגג, ער ענדיגט דינען די כהן גדול איז נפטר געווארן, גייט ער צוריק צו זיין original position, דברי רבי מאיר. רבי יהודה אומר לא היה חוזר לשררה שהיה בה, ס'פאסט נישט איינער וואס האט געהארגעט בשוגג זאל צוריק ווערן א נשיא, האבן שררה, דאס פאסט נישט ממילא, sorry, ער קען צוריק זיין א רעגולער citizen, אבער ער קען נישט זיין קיין שררה. אמר רב כהנא, מחלוקת, די גאנצע מחלוקת אויב מ'דארף באצאלן rent דא איז בשש, ביי די זעקס שטעט, די original זעקס שטעט פון ערי מקלט, ווייל די פסוק זאגט והיו לכם הערים למקלט מגואל, די ווארט לכם מיינט פאר די רוצחים, so דא איז די מחלוקת פון רבי יהודה און רבי מאיר. דמר סבר רבי יהודה זאגט לכם מיינט פשוט פשט לקליטה, צו protect ן אז מ'טאר אים נישט הרג'נען, but נישט מ'זאל וואוינען דארטן בחינם, מ'דארף צאלן rent, קענסט טאקע זיין protected, האסט אינשורענס קיינער גייט דיך נישט הרג'נען אבער נישט צו צאלן פאר free, נאר וואס נעמט מ'דארף באצאלן פאר די לוי דארף מען צאלן rent. און מר סבר דער רבי מאיר האלט לכם לכל צרכיכם whatever מ'דארף האבן, היות דער רוצח האט א זכות almost equally צו דער בן לוי וואס וואוינט דארטן, קען ער דארט וואוינען פאר free. אבל בארבעים ושתיים, ביי די עקסטרע 42 שטעט וואס מ'האט צוגעלייגט שפעטער, דברי הכל, סיי רבי יהודה סיי רבי מאיר האלט אז היו מעלין להן שכר, מ'האט געדארפט צאלן פאר די לוויים rent, this was not included אין די לכם אז ס'זאל זיין פאר free. אמר ליה רבא, האט רבא זיך געדינגען מיט רב כהנא און ער האט געזאגט, הא ודאי לכם, דאס איז זיכער אז די ווארט לכם, לכל צרכיכם משמע, ס'מיינט completely free, רבי מאיר, רבי יהודה, קיינער דינגט זיך נישט מיט דעם. אויב אזוי איז די זעקס שטעט אליינס זענען טאקע עיר המקלט, מעג ער דארטן וואוינען בחינם, דער רוצח מעג דארט זיין פאר free. אלא אמר רבא מחלוקת, די מחלוקת גייט זיין דווקא בארבעים ושתיים ביי די עקסטרע 42 שטעט, די פסוק זאגט ועליהם תתנו ארבעים ושתיים עיר, לערן איך ארויס, מען האט צוגעגליכן די 42 צו די original six, so ר' מאיר רבי יהודה קריגן זיך אריין ווי ווייט האט מען עס צוגעגליכן, דמר סבר רבי יהודה האלט ועליהם תתנו, די 42 זאלן זיין כי הנך לקליטה. אזוי ווי די אנדערע זעקס, אבער נאר פאר די חלק אז ס'זאל protect ן, אבער נישט אז מ'זאל וואוינען דארטן פאר free. So ביי די זעקס שטעט טאקע וואוינט מען פאר free אן באצאלן, די אנדערע 42 דארפן די רוצח בשוגג יא באצאלן. און מר סבר ר' מאיר האלט ועליהם תתנו מיינט copy paste. Whatever ס'איז ביי די זעקס, אזוי זאל זיין ביי די 42. כי הנך, אזוי ווי די אנדערע זעקס. מה הנך לכל צרכיכם, אף הני אזוי אויך די 42 נמי לכל צרכיכם, ממילא האט ער וואוינען דארטן פאר free. אבל בשש, ווען מ'רעדט וועגן די original זעקס שטעט, דברי הכל איז יעדע איינער מודה, לא היו מעלים להם שכר, מ'האט נישט געדארפט באצאלן קיין rent, ווייל לגבי די זעקס שטעט שטייט קלאר לכם, דאס מיינט פאר free לכל צרכיכם, whatever you need. געשטאנען די משנה חוזר לשררה שהי' בה וכו', דער רוצח גייט צוריק צו די דזשאב וואס ער געהאט פריער דברי ר' מאיר, רבי יהודה האט געזאגט ער קען נישט צוריק גיין. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, מ'רעדט וועגן א עבד עברי, נאך די יארן וואס ער האט געדינט אלס עבד עברי, גייט ער צוריק צו זיין משפחה, ס'שטייט similar לימודים, שטייט אין פסוק ושב אל משפחתו, ער גייט צוריק צו זיין משפחה, ואל אחוזת אבותיו ישוב, די לשון אל משפחתו איז א מיעוט, צו זיין משפחה גייט ער צוריק, למשפחתו ישוב, ער ווערט צוריק א regular citizen, ער קען ווייטער האבן א עליה אין שול, אבער ואינו שב למה שהחזיקו אבותיו, די רביסטעווע, די רבנות, דאס גייט ער נישט צוריק באקומען. למעשה ער האט זיך אראפגעלאזט אזוי low פאר א עבד, whether ער האט זיך אליינס פארקויפט צו בית דין האט אים פארקויפט, צו זיין א, זאגט די מאירי, צו זיין אין charge אויף אנדערע, דברי רבי יהודה, דאס פאסט נישט. ר' מאיר אומר, ר' מאיר זאגט אף הוא שב למה שהחזיקו אבותיו, ער קען אפילו צוריק גיין צו זיין original status צו זיין אין charge, ואל אחוזת אבותיו ישוב, דאס מיינט whatever ער האט געהאט פון פריער, whatever position ער האט געהאט פון פריער, ער האט געירשנט פון זיין טאטע כאבותיו, מיט די סטראקעס, מיט די זילבערנע שטעקן, whatever ער האט געהאט פריער זאל ער ווייטער האבן. שטייט ווייטער אין די ברייתא וכן בגולה, די זעלבע דין וועט זיין לגבי איינער וואס לויפט צו עיר מקלט, שטייט ואל אחוזת אבותיו ישוב, so די ווארט ישוב לכאורה איז איבריג, ס'האט געקענט שטיין ושב אל משפחתו ואל אחוזת אבותיו, וואס דארף שטיין נאכאמאל ישוב, כשהוא אומר ישוב לרמז את הרוצח, קומט מרבה צו זיין די רוצח. מאי וכן בגולה, וואס לייגט דא צו די ברייתא, וואס גיי איך ארויסלערנען די גולה, די רוצח בשוגג פון די עבד עברי, כדתניא אזוי ווי מ'האט געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין פסוק ואחרי מות הכהן הגדול ישוב הרוצח אל ארץ אחוזתו. לארץ אחוזתו הוא שב, ער גייט צוריק צו זיין אלטע real estate, אבער ואינו שב למה שהחזיקו אבותיו, צו די position וואס ער האט געהאט פריער וואס ער האט געירשנט פון די עלטערן דאס נישט, דברי רבי יהודה. רבי מאיר אומר, רבי מאיר זאגט אף הוא שב למה שהחזיקו אבותיו, ער קען אפילו צוריק גיין אפילו צו זיין די positions וואס ער האט געירשנט, דאס איז די וכן בגולה, די זעלבע מחלוקת וואס איז דא ביי עבד עברי, די זעלבע מחלוקת איז אויך ביי דער וואס האט געהארגעט בשוגג. די תנא פון די ברייתא, גמר האט ארויסגעלערנט די דין פון די גולה דורך א גזירה שווה, שיבה, וואס שטייט לגבי די רוצח, ישוב הרוצח לארץ אחוזתו, צו שיבה וואס שטייט ביי עבד עברי, ואל אחוזת אבותיו ישוב. און דורך די גזירה שווה האט יעדע איינער געלערנט, יעדע תנא געלערנט זיין שיטה, מהתם פון די עבד עברי. רבי יהודה האלט די עבד עברי גייט נישט צוריק צו זיין שררה, לערנט ארויס פון די גזירה שווה, ער גייט טאקע צוריק אבער נישט צו די position, ער האט א regular citizen אבער position of authority דאס נישט. ר' מאיר האלט ער גייט צוריק all the way, כ'לערן ארויס פון די גזירה שווה, די זעלבע זאך איז אזוי ווי ביי גולה, full full return אפילו צו שררה. ס'דא א אינטערסאנטע שאלה, איינער וואס איז געווען locked up היינטיגע צייטן אין jail וועגן געלט עבירות, ווערט ער דורך דעם פסול צו האבן א position of authority אדער נישט? So ר' מנשה קליין אין משנה הלכות ברענגט אהער די שאלה לגבי איינער וואס איז געווארן באשולדיגט און imprisoned פאר mail fraud, מ'האט אים שפעטער געוואלט ממנה זיין פאר רב פון א בית מדרש טאמער מ'מעג אדער נישט. זאגט אזוי, number one, דאס איז קלאר, אפילו מ'האט אים באשולדיגט אלס mail fraud איז ער כשר צו זאגן עדות, און עס איז כשר צו זיין א רב, ווייל תשובה ארבעט אויף דעם, there's no issue with that. ס'דא א כלל, כל הכשר להעיד איז כשר לדון, א מענטש וואס איז כשר לעדות איז כשר צו פסק'נען, קען ער זיין א רב. זאגט ער נאך מער, וואס די court system האט decided אז ער איז שולדיג, even though פארשטייט זיך מ'דארף זיך אויפפירן אזוי ווי די הלכות פון די מדינה, דינא דמלכותא דינא, אבער צו פסל'ן א מענטש צו זיין א רב ווייל זיי האבן אים באשולדיגט אין court, חס ושלום, ער שרייבט לא תהא כזאת בישראל, און ער ברענגט א אינטערסאנטע סברה, במשך כל הדורות, פון די תנאים ביז היינטיגע צייטן ממש, איז אלעמאל געווען ערליכע אידן דורך מסירות אדער סתם רשעות פון די court system וואס מ'האט איינגעזעצט אידן, גייסט מיר זאגן anybody וואס מ'האט איינגעזעצט איז ער שוין פסול צו זיין א רב? ס'קען נישט זיין. וחס ושלום לצפצף אדם לפסול על ידי שנתפס ונידון בערכאותיהם, די פאקט מ'האט אים ארעסטירט doesn't mean anything, אונז גיימיר זיך בכלל נישט פארלאזן אויף דעם, אין היינטיגע צייטן based on די court system גייט ער זיכער קענען צוריק גיין צו שררה, צוריק צו די זילבערנע שטעקן, צוריק צו די סטראקעס, אלעס צוריק אזוי ווי ער געווען, on that note, הדרן עלך אלו הן הגולים, הדרן עלך אלו הן הגולים, און לאמיר אנהייבן די דריטע פרק פון די מסכתא. So די official נאמען פון די מסכת איז מסכת מלקות. ווען שמייסט מען? מען רעדט דאך וועגן אזויפיל לימודים, אנדערע זאכן, לאמיר רעדן וועגן מלקות אליינס. זאגט די הייליגע משנה. ואלו הן הלוקין, דיע מענטשן גייען באקומען מלקות. הבא על אחותו, איינער וואס וואוינט מיט זיין שוועסטער, ועל אחות אביו, זיין טאטע'ס שוועסטער, דאס הייסט זיין מומע, ועל אחות אמו, די מאמע'ס שוועסטער, ועל אחות אשתו, ועל אשת אחיו, ועל אשת אחי אביו, זיין פעטער'ס ווייב, ועל הנידה, א פרוי וואס איז נישט ריין. נאר די משנה רעדט נישט דא, רעכנט נישט דא אויס אלע חייבי מלקות פון די תורה, נאר דווקא זאכן וואס איז דא עפעס א חידוש, אזוי ווי מ'וועט זען דא אין די גמרא, וואס בעצם אויף די אלע עבירות וואס מ'האט אויסגערעכנט איז מען מחיוב כרת. די חידוש מיט דעם איז אז אויב האט מען געווארנט דו גייסט באקומען מלקות, מ'האט נישט ריכטיג געווארנט, די real ווארענונג איז כרת. אויב ער האט מקבל געווען, ער האט געהערט די התראה פון מלקות גייט ער יא באקומען מלקות. אזוי אויך, אלמנה לכהן גדול, א אלמנה וואס האט חתונה געהאט צו א כהן גדול, גרושה וחלוצה לכהן הדיוט, ממזרת און נתינה לישראל, בת ישראל לנתין און לממזר גייט אויך באקומען מלקות. Now each of them גיימיר זעהן אין די גמרא איז אויך דא עפעס א חידוש וואס די גמרא העט שוין מסביר זיין. Now אויב דער כהן גדול האט גענומען אלמנה וגרושה, א פרוי וואס איז סיי אלמנה סיי א גרושה, אין other words ס'איז די דריטע marriage שוין, חייבין עליה משום שני שמות, צוויי אנדערע איסורים, so א פרוי וואס איז געווארן אלמנה פון א מאן, נאכדעם האט א צווייטע חתונה געהאט מיט איר, זי איז געווארן א גרושה, דער כהן גדול האט יעצט חתונה געהאט מיט איר, איז זי חייב מלקות צוויי מאל פאר איין בעילה, even though ס'איז נאר איין בעילה, ס'איז צוויי separate איסורים, ס'איז דא א איסור תורה פאר אלמנה, פאר א כהן גדול איז דא א איסור תורה פאר א גרושה, די תורה זאגט אלמנה וגרושה את אלה לא יקח, צוויי separate איסורים, נאר even though ס'איז נאר איין לאו אין די פסוק, אבער each of them איז א separate איסור. יעצט גרושה וחלוצה וואס האט געוואוינט מיט א רעגולער כהן, אינו חייב אלא משום אחת בלבד גייט נאר באקומען מלקות פאר איין עבירה אליינס. So א פרוי וואס איז סיי א גרושה סיי א חלוצה, דארף די די כהן וואס וואוינט מיט איר איז נאר חייב מלקות אלץ גרושה, ווייל די איסור חליצה פאר א כהן שטייט נישט בפירוש פון די תורה, נאר מען לערנט עס ארויס פון די ווארט ואשה וואס שטייט לגבי א גרושה, so אויב אזוי די חליצה איז נישט קיין separate לאו, it's included אין די גרושה, so אויב אפילו זי איז צוויי זאכן סיי א גרושה און סיי א בת חליצה, איז אזוי ווי א פרוי וואס האט זיך געגט צוויי מאל און ער גייט נאר באקומען איין מאל מלקות. So די ראשונים זענען מסביר, באמת איז נישטא אין די תורה קיין חליצה א לאו פון מלקות פאר חליצה מן התורה, דאס וואס שטייט חליצה אין די משנה, איז קען זיין ס'איז נישט מן התורה, קען זיין ס'איז אזוי ווי א תולדה פון גרושה, ס'איז אזוי ווי א דרבנן'דיגע איסור פון גרושה, ממילא גייט מען נאר באקומען איינמאל מלקות. זאגט די הייליגע משנה ווייטער, הטמא שאכל את הקודש, א מענטש וואס איז אומריין, ער האט געגעסן הייליגע פרוכט, תרומה whatever it should be, די פסוק זאגט והנפש אשר תאכל בשר מזבח השלמים אשר לה' וטמאתו עליו, זאגט די פסוק ונכרתה הנפש ההיא מעמיה, ער גייט האבן די איסור כרת. והבא אל המקדש טמא, איינער קומט אריין אין בית המקדש ווען ער איז אומריין, ואוכל חלב ודם ונותר וואס איז איבערגעבליבן פון די קרבן מער פון די רעגולער צייט וואס האט געמעגט עסן, ופיגל האט געהאט א שלעכטע מחשבה ער גייט עס עסן חוץ לזמנו אדער חוץ למקומו ביי any פון די פיר steps פון עבודה פון שעכטן א קרבן, וטמא אויב ער האט געגעסן הייליגע זאכן בשעת ער איז געווען אומריין, והשוחט ומעלה בחוץ ער שעכט אדער ער איז מקריב א קרבן אינדרויסן פון די בית המקדש, והאוכל חמץ בפסח איינער עסט חמץ אין פסח, והאוכל והעושה מלאכה ביום הכיפורים, ער טוט אדער ער עסט אין יום כיפור, והמפטם את השמן, איינער וואס מאכט נאך די exact regimen פון די שמן המשחה, והמפטם את הקטורת ער מאכט די exact regimen פון קטורת, והסך בשמן המשחה, אויב ער זאלבט זיך מיט די שמן המשחה, דאס איז די original זאלבינג פון משה רבינו אליינס, די פסוק זאגט לגבי משה רבינו'ס שמן המשחה, על בשר אדם לא יסוך, מ'זאל עס נישט לייגן אויף א human body וואס איז נישט qualified, און אויף דעם איז מען חייב כרת, די פסוק זאגט ואשר יתן ממנו על זר ונכרת מעמיו, ווייל די שמן המשחה וואס משה רבינו האט געמאכט איז געווען א גרויסע נס, even though מ'האט געזאלבט די משכן, די כלים, אהרן און די קינדער האט מען געזאלבט אלע שבעת ימי המילואים די וואך אין די פרשה, מען האט געזאלבט אלע כהנים גדולים אלע קעניגען פון דעמאלסט און ווייטער, מיט דעם אלעם איז קיינמאל נישט די amount וואס איז געווען אין פלעשל געווארן ווייניגער, מען האט אלעס באהאלטן אויף לעתיד לבוא, ס'איז קיינמאל נישט געווארן ווייניגער. אויב אזוי איז מען נאר חייב דווקא אויף די סיכה וואס משה רבינו האט געמאכט ואשר יתן ממנו, פון אים, פון דעם פון משה רבינו, דעמאלס גייט מען עובר זיין. So רבי סטעפאנסקי האט געזאגט, דא האט ער א kiss from השם, זיין famous line, אז even though אונז האלט מיר שוין נאך פסח, מ'רעדט דא וועגן פסח, אבער יעדער איינער טראגט זיך נאך ארום מיט אפאר פונט פון פסח, so within, מ'איז נאך אלץ פסח mode און ס'איז מרמז דא אין די משנה. רבי דוד שמיל האט געזאגט, כ'האב א צווייטע קיש פון אייבערשטן, די פרשת, די וואך אין די פרשה רעדט מען וועגן די שמן המשחה ויהי ביום השמיני, האסטו א שמייכל פון אייבערשטן וועגן די ענין וואס מ'לערנט דא. Now, א ווארט אויף די פרשה, אין די פרשה שטייט, קרב אל המזבח, שטייט דארטן אז אהרן האט געזאגט, אהרן האט נישט געוואלט צוגיין, ער האט זיך געשעמט, ער האט נישט געוואלט צוקומען, האט משה געזאגט למה אתה בוש, זאגט רש"י, לכך נבחרת, so פשוט לערנט מען, היות די אייבערשטער האט דיך גע choose ט, אויב אזוי דארפסטו נישט מסרב זיין, זאג נישט, אויב די אייבערשטער האט דיך גע choose ט, פראווע נישט קיין עניוות דא. אבער אין ספרים הקדושים שטייט אז משה רבינו האט געלערנט אז ס'איז נישטא קיין חשוב'ערע זאך פאר די אייבערשטער ווי א צובראכן הארץ, אפילו מער פון אלע קרבנות, די גמרא זאגט אין סוטה, די most חשוב'סטע זאך פאר'ן אייבערשטן, מער פון א מזבח, איז דער צובראכן הארץ. האט משה געזאגט, לכך, ווייל דו שעמסט דיך, נבחרת, פאר דעם ביסטו געווארן אויסגעלויבט, ביסטו געווארן אויסגעוועלט אז מען זאל דינען פאר די אייבערשטער. אזוי האט מען דערציילט פון די חפץ חיים, עס איז געקומען א שוחט צום חפץ חיים און ער האט געזאגט איך וויל אוועק לייגן די מעסער, איך וויל שוין מער נישט שעכטן, פרעגט ער אים פארוואס, זאגט ער איך ציטער, ס'איז אזוי אזא אחריות, אזויפיל חומרות דא, אזויפיל חששות, איך האב מורא איך בין נישט גענוג ערליך, זאגט אים דער חפץ חיים, צו וועם דען זאל איך בעטן, איינער וואס האט נישט מורא? יא, לכך נבחרת, ווייל דו ציטערסט אזוי שטארק, פאר דעם האט מען דיך אויסגעוועלט, פאר דאס איז דיין דזשאב, דאס זאלסטו בלייבן אלס שוחט. זאגט די משנה ווייטער, והאוכל נבילות וטריפות, איינער וואס עסט נבילות וטריפות, שקצים און רמסים, איז אויך דא א איסור מלקות. נאר בכלל שקצים איז included אלע מיני טמא'נע חיות, באשעפענישן וואס ווערן באשאפן פון א זכר און א נקבה, פיש וואס זענען טמא, פייגלעך וואס זענען טמא, א שרץ וואס פליעט, למשל א פליג אדער א bug, א שרץ וואס קריכט, א מייז, א שלאנג, בהמות און חיות וואס זענען טמא, דאס איז אלץ שקצים. רמסים איז זאכן וואס ווערן באשאפן פון waste. לאמיר זאגן עס ליגט א שטיקעלע פלייש ווערט באשאפן פון די שימל אליינס, ווערט באשאפן ווערים און אנדערע סארט ווערים, so דאס איז די רמסים. די אלע איסורים ווערט געברענגט אין פרשת שמיני די וואך אין די פרשה. כ'געדענק כ'בין געווען אין טשיינע אפאר יאר צוריק, ביי lunch צייט האט מען ממש נישט געקענט שטיין אין גאס, מענטשן האבן דארטן ארויסגעצויגן literally, נישט מגזם, rats, שלענג, rabbits, turtles, יעדע סארט באשעפעניש האט מען געגעסן, דאס איז די ריכטיגע שקצים רמסים, די שמעק was unbearable פאר any normal human being. זאגט די משנה ווייטער, אכל טבל האט געגעסן טבל, דאס איז א צעמישעניש פון פרוכט, מען האט גארנישט אפגעשיידט, ומעשר ראשון שלא ניטלה תרומתו, דאס איז וואס די לוי, די לוי באקומט דאך מעשר ראשון, ער דארף אבער נעמען א חלק מעשר פון זיין וואס ער האט באקומען און דאס געבן פארן כהן, ומעשר שני והקדש שלא נפדו, מען האט עס נישט אויסגעלייזט, ער האט עס געגעסן אדער חוץ פון ירושלים, אויף די אלע זאכן איז דא א איסור לאו. כמה יאכל מן הטבל ויהא חייב, וויפיל זאל ער עסן פון טבל און זאל זיין חייב מלקות, רבי שמעון אומר כל שהוא אפילו אביסל, וחכמים אומרים ס'נישט גענוג א משהו, נאר ס'דארף זיין א כזית. אמר להן רבי שמעון, האט רבי שמעון געזאגט כ'וועל דיך ווייזן proof אפילו ווייניגער ווי א כזית איז מען אויך חייב, ווייל אי אתם מודים לי באוכל נמלה, כל שהוא עסט א tiny bug שהוא חייב איז חייב מלקות, פארוואס זאלט עטץ זאגן אז טבל דארף דווקא זיין א כזית? אמרו לו האבן די חכמים געענטפערט צו רבי שמעון, די reason פארוואס ביי א נמלה איז מען חייב אפילו זייער קליין, מפני שכברייתו, it's in its natural form, אזוי ווי עס איז באשאפן געווארן, אויף דעם איז מען חייב אפילו קלענער ווי א כזית. אמר להם האט רבי שמעון געענטפערט, אף חיטה אחת כברייתה, א חיטה אליינס קען אויך זיין אזוי ווי די natural size, אזוי ווי עס איז באשאפן געווארן, ממילא זאל מען נישט זיין חייב, זעט מען אז מען איז חייב אפילו טאמער עס איז ווייניגער ווי די שיעור. איז די גמרא מדייק, חייבי כריתות קתני, די תנא דא האט אויסגערעכנט צו מענטשן וואס זענען qualified פאר מלקות, even though זיי האבן א גרעסערע עונש אבער מען האט זיי געווארנט פאר מלקות, אבער די משל וואס ער כאפט אן איז נאר ביי איסורי כריתות. חייבי מיתות בית דין לא קתני ווען בית דין גייט אויספירן און הרג'נען האט מען בכלל נישט אויסגערעכנט, ווען איינער האט מחלל שבת געווען אדער געהארגעט א צווייטע ווערט נישט mentioned דא אין די משנה. so ס'איז משמע ווי די משנה האלט אז חייב מלקות איז דווקא אויף א איסור כרת נישט אויף א איסור וואס דא א חיוב מיתה דורך בית דין. נאר מתמיתין מני, ווי וועם גייט שטימען אונזער משנה? לכאורה רבי עקיבא, ס'גייט גיין אזוי ווי רבי עקיבא. תניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, אחד חייבי כריתות ואחד חייבי מיתות בית דין, סיי איינער וואס איז חייב כרת סיי איינער וואס איז חייב מיתה דורך בית דין, בכלל מלקות ארבעים דברי רבי ישמעאל, י ג עמוד ב'. לויט רבי ישמעאל גייט אן די חיוב מלקות יעדע לא תעשה וואס שטייט אין די תורה אפילו א עבירה וואס איז יא דא א חיוב מיתות בית דין. לויט דער תנא, טאמער מ'האט געווארנט ביי any עבירה וואס דא א שטארקע עונש, מ'האט געווארנט מיט מלקות, קען מען געבן מלקות. פארוואס? ווייל ס'איז included אין די הארבערע עונש איז אויך included די איסור פון מלקות, מ'גייט אים געבן ביידע, סיי מלקות און סיי מ'גייט אים הרג'נען. רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא זאגט חייב כריתות ישנו בכלל מלקות ארבעים, כריתות איז טאקע included אין די כלל מלקות ארבעים, שאם עשו תשובה, ווייל אויב די מענטש גייט תשובה טון, בית דין של מעלה מוחלין להן, גייט קען זיין די באשעפער וועט מוחל זיין ער גייט אים נישט געבן קיין כרת. אבער חייבי מיתות בית דין doesn't have that option, איז אינו בכלל מלקות ארבעים, ס'איז נישט included אין מלקות, שאם עשו תשובה, אפילו אויב דער מענטש גייט תשובה טון אויף דער וועלט, אין בית דין של מטה מוחלין להן, בית דין האט נישט דא די option פון קענען מוותר זיין, נישט קיין חילוק, עס חייב מיתה גייט בית דין מוזן הרג'נען, so רבי עקיבא האלט איך קען נישט מעניש זיין צוויי עונשים אויף איין עבירה, אזוי ווי די גמרא גייט עס ארויסלערנען פון א פסוק, און רבי עקיבא זאגט אז ווען א מענטש טוט א עבירה וואס דא א חיוב כרת און מ'האט אים געווארנט פאר מלקות, קען מען אים געבן מלקות אויף דעם, און ס'איז נישט נוגע צו די כלל וואס מ'האט יעצט דערמאנט פון געבן צוויי עונשים, ווייל ס'איז זייער מעגליך אז די מענטש זאל זיין off the hook פון כרת דורך דעם וואס ער גייט תשובה טון, אויב אזוי גיי איך נאך אלץ דארפן געבן מלקות ווייל דאס איז א human עונש, דאס דארף בית דין געבן. אבער אויב האט ער עובר געווען א איסור עבירה וואס איז דא א מיתה אויף דעם פון בית דין של מטה, גייט מען אים נישט פטר'ן אפילו אויב ער גייט תשובה טון, קומט אויס, ער קען זיך נישט פטר'ן בשום אופן פון א חיוב מיתה און אויב מען גייט אים געבן מלקות גייט מען אים נאך אלץ דארפן הרג'נען, און ממילא טאמער דארפסטו געבן ביידע, געב אים נישט קיין מלקות, און איך גיי אים געבן די איין עונש, די עונש פון מיתה. רבי יצחק אומר, די דריטע שיטה איז, די דריטע שיטה פון רבי יצחק איז, אלע עריות איז חייבי כריתות, בכלל היו, they were all included אין די פסוק כי כל אשר יעשה מכל התועבות האלה ונכרתו הנפשות העושות מקרב עמם, ולמה יצאת כרת באחותו, אויף וואס האט די תורה ארויסגעשריבן נאכאמאל והאיש אשר יקח את אחותו ונכרתו לעיני בני עמם, אויסגעשריבן נאכאמאל א איסור כרת ביי די שוועסטער, לדונו בכרת ולא במלקות, די תורה האט עס איבערגעשריבן נאכאמאל, איינער וואס וואוינט מיט זיין שוועסטער איז דא א חיוב כרת, און דווקא כרת, נישט קיין מלקות, אויב אזוי לערנט רבי יצחק ארויס אז יעדע לא תעשה וואס איז דא א חיוב כרת קען מען נישט געבן קיין מלקות. קומט אויס אונזער משנה וואס האלט אז ביי חייבי כריתות איז יא דא מלקות, ביי חייבי מיתות בית דין איז נישט דא קיין מלקות, קען נישט שטימען ווי רבי ישמעאל ווייל אפילו ביי מיתות בית דין איז אויך דא מלקות, נישט אזוי ווי רבי יצחק וואס האלט ביי כריתות איז אויך נישט דא קיין מלקות, ס'מוז שטימען אזוי ווי רבי עקיבא וואס האלט אז ביי כריתות איז דא מלקות ביי מיתות בית דין איז נישט דא קיין מלקות. מאי טעמא דרבי ישמעאל, וואס איז די reason פון רבי ישמעאל אז יעדע חייבי מלקות איז included און אויף יעדע לא תעשה שבתורה קען מען באקומען מלקות, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק אין די תוכחה, אם לא תשמעו לעשות את כל דברי התורה הזאת, anything, כל דברי תורה הזאת, וכתיב שטייט נאכדעם, והפלו ה' את מכותך, so ווען די הערסט נישט די תורה, איז דא א לשון פון הפלאה, והפלו ה', הפלאה זו, איני יודע מאי, איך ווייס נישט וואס די פסוק מיינט, אבער כשהוא אומר ווען ס'שטייט לגבי געבן מלקות פאר דער וואס טוט די עבירה, והפילו השופט והכהו לפניו, די מ'גייט אים אראפנידערן, מ'גייט אים לייגן אויף א slant, מ'גייט אים געבן די מלקות, so הפילו און הפלאה sounds pretty similar, ס'איז ענליכע אותיות, הוה אומר וואלט איך געזאגט הפלאה זו מלקות היא, אז די הפלאה דא רעדט זיך וועגן מלקות, דכתיב שטייט אין פסוק אז די עונש מלקות אם לא תשמע לעשות את כל דברי התורה הזאת וגומר, אויב אזוי any איסור תורה איז דא די איסור מלקות included אין דעם, even though ס'דא א איסור כרת קען מען נאך אלץ באקומען מלקות. פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי אויב אלעס איז included כל דברי התורה הזאת חייבי עשה נמי, אפילו ווען ס'דא א עשה זאל מען אויך געבן מלקות אבער אונז ווייסן מיר אז אויף א עשה געבט מען נישט קיין מלקות. אויף דעם זאגט דער פסוק אם לא תשמור כתיב, און דער לא איז דווקא אויף א לא תעשה. וכדרבי אבין אמר רבי אילעא דאמר רבי אבין אמר רבי אילעא כל מקום שנאמר השמע פן ואל אינו אלא לא תעשה, ס'מיינט דווקא א לא תעשה, so ווען ס'שטייט אם לא תשמור, טאמער דו גייסט נישט זיך צוריקהאלטן פון עובר זיין אויף א לא תעשה, דעמאלטס גייסטו באקומען מלקות, אבער נישט אויף א עשה. כ'דענק כ'בין אמאל געווען ביי איינע פון די באסטאן רעבעצינס אויף א הצלה call, און זי האט נישט געוואלט גיין אין שפיטאל, זי האט געדארפט sign ען א paper אז זי גייט נישט גיין אין שפיטאל, האב איך איר געגעבן א פען זי זאל sign ען אויפן paper, האט זי געזאגט אז שטייט אין פסוק השמר לך פן, כ'דארף וויסן פונקטליך וואס איך שרייב דא אונטער, be careful with the pen פאר דו sign סט ארויס, זאלסטו וויסן קלאר וואס דו טוסט, איך קען נישט סתם אזוי sign ען, זי האט געוואלט וויסן פונקטליך וואס שטייט. איך האב נישט געזאגט וועלכע, איך האב געזאגט איינע פון די באסטאנער רעבעצינס, איך האב נישט געזאגט וועלכע, but נאך א מזל אז אונז האבן דא א representative פון מצילי אש וואס זאל אונז correct ן ווען מען דארף. זאגט די גמרא אי הכי אויב אזוי, אם לא תשמור, אויב ס'מיינט א לא תעשה, לאו שאין בו מעשה נמי, אפילו פאר א לאו וואס האט נישט קיין מעשה זאל מען אויך באקומען מלקות, אונז האבן ארויסגענומען אסאך פלעצער אז מען געבט נישט קיין מלקות אויף א לאו שאין בו מעשה. אויף דעם זאגט די גמרא לעשות כתיב, שטייט אם לא תשמור לעשות, מען רעדט וועגן א עבירה א לא תעשה וואס האט א מעשה, נישט אויף א עבירה, אויף אזא סארט עבירה דארף די געבט די פסוק מלקות אבער נישט אויף א לאו שאין בו מעשה. פרעגט די גמרא לאו שניתק לעשה נמי, א לאו וואס איז דא א וועג ארויס, והשיב את הגזילה, זאל מען אויך באקומען מלקות ווייל למעשה איז דא א מעשה, אם לא תשמור לעשות איז included אז אבער אונז ווייסט מען למעשה אז מען קומט נישט קיין מלקות אויף א לאו שניתק לעשה, אויף דעם זאגט די גמרא, די לא תעשה וואס מען קומט מלקות איז דומיא דלאו דחתימה, עס דארף זיין similar צו די איסור פון לא תחסום שור בדישו, די תורה האט געשריבן נאנט די איסור פון צומאכן די אקס'ס מויל בשעת'ן דרעשן צו די איסור מלקות, און אונז לערנען ארויס מען איז נאר חייב מלקות דווקא אויף א לאו וואס איז similar צו די לאו דחתימה, נאר די איסור חתימה איז נישט ניתק לעשה, קענסט עס נישט fix ן שפעטער מיט אויפמאכן, so לערן דיך ארויס אז מ'איז נאר חייב מלקות מ'איז דווקא אויף א לאו וואס איז נישט ניתק לעשה, א לאו שניתק לעשה באקומט מען נישט קיין מלקות ווייל ס'נישט similar צו חתימה. זאגט די גמרא, השתא דאתית להכי, יעצט אז מ'איז צוגעקומען צו דא אז די לאו פון חתימה גייט זיין די base, די יסוד פאר יעדע איסור וואס מ'באקומט אויף דעם מלקות, כולהו נמי, די אלע זאכן וואס מ'האט פריער דערמאנט, די מצוות עשה, די לאווין וואס האבן נישט קיין מעשה, גיי איך אויך ארויסלערנען פון א similar אופן, איך געב נישט קיין מלקות ווייל דומיא דלאו דחתימה, ס'דארף זיין similar צו די איסור פון די לא תעשה פון צומאכן די מויל פון די בהמה, און וואס דארט איז דא א physical מעשה, ממילא גיי איך נישט באקומען קיין מלקות אויף א מצוות עשה, און נישט אויף קיין לאו שאין בו מעשה, קומט אויס איך דארף שוין נישט האבן די אלע special דרשות זיי ממעט צו זיין. ס'הייסט איך קען נישט געבן ווייניגער פאר א לאו וואס איז ווייניגער ווי די לאו דחתימה, אבער קיינער קען נישט זאל נישט פרעגן אז אויב אזוי א לאו שיש בו מיתת בית דין איז אויך נישט similar צו לאו דחתימה, ניין ווייל דאס איז הארבער ווי די לאו פון חתימה, ס'איז similar צו די לאו חתימה נאר ס'איז דא א גרעסערע עונש אויב אזוי that's not excluded. נאר רבי עקיבא, רבי עקיבא האט געהאלטן אז חייבי מיתות בית דין באקומט נישט קיין מלקות, מאי טעמא, וואס איז די reasoning אויף דעם? ווייל כדי רשעותו, די תורה זאגט רשעותו א לשון יחיד, גיי איך דרש'נען משום רשעה אחת אתה מחייבו, איך גיי אים געבן איין עונש אויף א עבירה, ואי אתה מחייבו משום שתי רשעיות, איך קען נישט מחייב זיין צוויי עונשים אויף איין עבירה, so איינער וואס האט עובר געווען א עבירה וואס איז דא מיתות בית דין און מלקות, קענסטו אים נישט געבן קיין מלקות, קענסט נאר געבן איין עונש, וועלכע גיי איך געבן? די הארבערע עונש. ורבי ישמעאל, רבי ישמעאל וואס האלט אז אפילו ביי חייבי מיתות בית דין איז included אין די לאו פון מלקות, הני מילי, דאס איז געזאגט געווארן איך קען נישט געבן קיין צוויי עונשים אויף איין עבירה, דווקא ביי צוויי different types of עונשים, למשל, מיתה און ממון, מיתה איז איין סארט עונש, swipe ן די credit card איז א צווייטע עונש, או מלקות און ממון, געבן מלקות און צאלן געלט, אבל מיתה און מלקות וואס ביידע זענען physical pain, physical עונשים פאר די גוף, מיתה אריכתא איז איין לאנגע מיתה ממילא נישט קיין פראבלעם צו געבן ביידע. פרעגט די גמרא לרבי עקיבא וואס האלט איך קען נישט מחייב זיין מיתה מיט מלקות ווייל איך קען נישט געבן צוויי עונשים אויף איין עבירה, אי הכי חייבי כריתות נמי, ביי כריתות זאל מען אויך נישט געבן קיין מלקות ווייל די עונש כרת ליגט ליגט אויף דעם מענטש און איך קען אים נישט מחייב זיין מיט נאך א עונש אויף די מענטש פון מלקות. מאי אמרת וואס וועסטו מיך ענטפערן? יא איך האב א פראבלעם איך קען נישט נישט געבן מלקות ווייל שאם עשי תשובה, אויב די מענטש גייט תשובה טון גייט מען אים מוחל זיין אויף די איסור כרת אזוי ווי רבי עקיבא האט מסביר געווען אין די ברייתא, אבער השתא מיהת לא עבדי. לעצט למעשה ווי אונז האלטן יעצט ווייסט מען נאכנישט אז ער האט געטון תשובה, so די מלקות גייט מען געבן אפילו אויב ער האט נישט תשובה געטון, אונז דארפן נאך אלץ געבן א עונש כרת ווייל ס'איז מעגליך אז יעצט האט ער נאכנישט תשובה געטון ממילא גיי איך געבן ביידע עונשים. זאגט די גמרא יעצט אז די תורה האט ארויסגענומען די חייבי כריתות פון די כלל אז איך קען נישט געבן קיין צוויי עונשים אויף איין עבירה. אמר רבי אבהו, בפירוש ריבתה תורה חייבי כריתות למלקות. די תורה האט בפירוש ארויסגעשריבן איך קען געבן סיי א איסור כריתות און סיי די איסור מלקות. פארוואס דגמר איך לערן ארויס פון א גזירה שווה לעיני פון מלעיניך. די לעיני וואס שטייט לגבי חיוב כרת, די לעיניך וואס שטייט לגבי די איסור מלקות, ביי כרת שטייט ונכרתו לעיני בני עמם, לגבי מלקות שטייט ונקלה אחיך לעיניך, די גזירה שווה לערן איך ארויס צווישן חיוב כרת און די איסור מלקות, די עונש מלקות אז ס'קען אנגיין אפילו ביי א עבירה וואס דא א חיוב כרת. מתקיף לה רבי אבא בר ממל, האט רבי אבא בר ממל געפרעגט א קשיא, אי הכי אויב איך לערן ארויס די גזירה שווה חייבי כריתות פאר מלקות, חייבי מיתות בית דין, נמי ניגמרם זאל מען אויך ארויסלערנען די עונש מלקות מיט א גזירה שווה מעיני וואס שטייט ביי חייבי מיתות, צו מלעיניך וואס שטייט לגבי מלקות, ביי עבודה זרה ווי מען הרג'עט שטייט אם מעיני העדה ונעשתה לשגגה, לגבי מלקות שטייט ונקלה אחיך לעיניך, לערן ארויס פון די גזירה שווה אז מלקות קען אנגיין אפילו ביי חייבי מיתות בית דין, זאגט די גמרא דנין איך לערן ארויס לעיני פון לעיניך וואס שטייט לגבי מלקות וואס זענען כמעט די זעלבע ווערטער ביידע הייבן זיך אן מיט א למד לעיני לעיניך ואין דנין מעיני איז א אנדערע ווארט מלעיניך פון א למד מ' מיט א למד זענען נישט די זעלבע איך קען עס נישט exchange ען. פרעגט די גמרא מאי נפקא מינה וואס איז א חילוק צווישן די ווערטער ס'מוז נישט זיין exactly copy paste די זעלבע ווארט והא תנא דבי רבי ישמעאל רבי ישמעאל האט געלערנט א ברייתא אין די בית מדרש פון רבי ישמעאל איין פסוק שטייט ושב הכהן איין פסוק שטייט ובא הכהן, זו שיבה זו ביאה ס'איז די זעלבע זאך איינער קומט איינער גייט, מ'קען ארויסלערנען פון גזירה שוות אין completely צוויי different ווערטער, אבער היות די כוונה איז basically די זעלבע זאך קען איך ארויסלערנען איינס פון צווייטן. זעה איך פון די ברייתא א גזירה שוה מוז נישט זיין exactly copy paste, ס'איז close enough איז אויך גוט, אויב אזוי לערן ארויס די מיתות בית דין פון מעיני צו לעיניך וואס שטייט ביי מלקות אז ס'זאל אנגיין אפילו ביי מיתות בית דין. ועוד, כ'וועל דיר פרעגן נאך א קשיא, אפילו אויב מ'גייט זאגן, איך דרש'ן די גזירה שוה דווקא ביי exact words, לגזור זאל מען, לגמור זאל מען ארויסלערנען מעיני וואס שטייט לגבי מיתות בית דין, מלעיני וואס שטייט לגבי כריתות. אין הכי נמי איך גיי ארויסלערנען כריתות פון מלקות, אבער לערן ארויס מיתות בית דין פון כריתות. ס'זאל ארויסלערנען אזוי ווי די עונש מלקות גייט אן ביי חייבי מיתות בית דין פונקט אזוי ווי ס'גייט אן ביי חייבי כריתות. דהא גמור האסט דאך ארויסגעלערנט פון א גזירה שוה פון מלקות צו כריתות, לעיני מלעיניך, so just extend די learning ס'זאל אנגיין ווייטער צו חייבי מיתות בית דין. זאגט די גמרא קיבלה מיניה רבי שמואל בר רב יצחק, רבי שמואל בר רב יצחק האט מקבל געווען פון רבי אבא בר ממל די קשיא און האט מסכים געווען, און ממילא האט רבי שמואל בר רב יצחק געלערנט די שיטה פון רבי עקיבא אויף א צווייטע אופן. שטייט אין די תורה מען געבט מלקות פאר דער וואס טוט א עבירה כדי רשעותו, משום רשעה אחת אתה מחייבו, ואי אתה מחייבו משום שתי רשעיות, קענסט נישט געבן קיין צוויי עונשים אויף איין עבירה. נאר ביי וועלכע סארט רשעה רעדט מען דא וועגן? ברשעה המסורה לבית דין הכתוב מדבר, מען רעדט דא וועגן א עונש מלקות, וואס דאס איז ווער געבט מלקות? בית דין געבט מלקות. אויב אזוי מוז מען ממעט פון די פסוק איך קען נישט געבן קיין צוויי עונשים אויף איין עבירה דאס איז דווקא א עונש פון בית דין, בית דין קען נישט שמייסן צוויי מאל. so רבי עקיבא'ס שיטה גייט גיין אזוי, חייבי מיתות בית דין זענען נתמעט געווארן פון די פסוק פון מלקות, ווייל די מיתה איז איבערגעגעבן צו בית דין קענסטו נישט געבן ביידע. חייבי כריתות וואס איז נישט איבערגעגעבן צו בית דין איז נישט נתמעט געווארן ווייל ס'איז א עונש מן השמים, זאגט רבי עקיבא חייבי כריתות איז included בכלל מלקות ארבעים it's not a problem ס'איז נישט קיין סתירה, די פאקט אז דו געסט מלקות איז נישט קיין סתירה לגבי כרת, ווייל למעשה בית דין איז נאר איין געט נאר איין עבירה מלקות, וואס די אייבערשטער געט דאס איז שוין נישט דיינע חשבונות, די אייבערשטער געט כרת, that's completely out of your jurisdiction. רבא אמר, רבא זאגט א צווייטע סברא אין די מחלוקת צווישן רבי ישמעאל און רבי עקיבא, אתרו ביה לקטלא, אויב מען האט אים געווארנט אויף א עבירה וואס דא מיתת בית דין, מען האט אים געזאגט אז מען גייט אים הרג'נען, כולי עלמא לא פליגי איז יעדער איינער מודה, רבי ישמעאל, רבי עקיבא, דאין לוקין מת, מען גייט נישט געבן סיי מלקות און סיי הרג'נען, נאר וואס דען מען גייט אים געבן מיתה, נישט קיין מלקות. כי פליגי ווען דען איז די מחלוקת צווישן רבי ישמעאל און רבי עקיבא, דאתרו ביה למלקות, מען האט אים געווארנט נאר פאר מלקות, מען האט אים נישט געווארנט למיתה, אויף אזא אופן קען מען אים נישט הרג'נען, ווייל מ'האט אים נישט געווארנט למיתה, so רבי ישמעאל און רבי עקיבא גייט קריגן זיך אריין אויב איך קען אים געבן די עונש פון מלקות אליינס, מ'האט אים געגעבן די wrong warning, קען מען אים דאס אויספירן אדער נישט? רבי ישמעאל סבר לאו שניתן לאזהרת מיתת בית דין לוקין עליו, א לאו וואס איז דא א מיתת בית דין אויף דעם קען מען געבן קיין מלקות, so פארוואס ווייל די די עונשים וואס אין תורה שטייט א אזהרה קען האלט רבי ישמעאל גייט אן די לאו פון לא תרצח גייט אן אויכעט פאר מלקות, ס'איז למעשה א לאו, זאלסט נישט הרג'נען, האסט יא געטון, גראדע די עונש איז אפיציעל מיתה, but טאמער האסטו נישט געווארנט מיט מיתה קענסטו געבן מלקות, it's not a problem, ס'איז included אין די איסור. ורבי עקיבא סבר לאו שניתנה אזהרת מיתת בית דין אין לוקין עליו, it's not די appropriate עונש, אויב איז קענסטו נישט געבן קיין מלקות, און ממילא טאמער ס'דא א איסור מיתה קענסטו נישט געבן קיין מלקות אפילו מ'האט נישט געווארנט קיין מיתה מ'האט אים געווארנט וועגן מלקות. פרעגט די גמרא ורבי עקיבא לכאורה אי הכי חייבי כריתות נמי לאו שניתנה אזהרת כרת הוא, דער אפיציעלע עונש איז פאר כרת, פארוואס געסטו איהם מלקות? אמר ליה רב מרדכי לרב אשי הכי אמר אבימי מגרוניא משמיה דרבא, חייבי כריתות לא צריכי התראה, since ס'איז נישט קיין עונש וואס בית דין געבט, in order to activate די עונש פון כרת דארף מען נישט געבן קיין warning, היות די לאו וואס שטייט ביי כריתות דארף די מענטש בית דין דארף נישט ווארענען, אויב אזוי די פסוק וואס ווארענט דאס איז די warning און that's good enough פאר מלקות as well, פאר דעם האלט רבי עקיבא אז חייבי מלקות גייט אן ביי חייבי כריתות. ווי זעה איך דאס? שהרי פסח מילה און מילה ביי די עונש פון פסח, די מצוה צו ברענגען קרבן פסח, און מילה עונש האט די תורה געגעבן א עונש פאר כרת פאר דער וואס איז נישט מקיים, און אף על פי שלא הזהיר, ס'נישט דא קיין warning דו זאלסט מל'ן טאמער נישט גייט מען געבן די עונש, זעה איך פון דעם אז די עונש כרת דארף נישט זיין קיין warning, די תורה האט עס געשריבן that's די warning, אויב אזוי די לאו וואס שטייט ביי חייבי כריתות קען אויך זיין די אזהרה לגבי מלקות און דו קענסט אים געבן מלקות. פרעגט די גמרא ודילמא קען זיין אזהרה דחייבי כריתות איז לקרבן צו דארפן ברענגען א קרבן חטאת און איך גיי זאגן ס'איז יא דא א צורך צו ווארענען אים מחייב צו זיין א קרבן דהא פסח ומילה דלית בהו אזהרה, ביי פסח מילה איז טאקע נישטא קיין warning, און דער וואס איז מבטל לא מייתי קרבן ברענגט נישט קיין צווייטע קרבן, קען זיין די reason פארוואס מען ברענגט נישט קיין צווייטע קרבן איז ווייל מען האט נישט געווארנט, so די צוויי מצוות זענען די exception to the rule, זענען חייבי כריתות וואס האבן נישט קיין warning, און ווען מען איז נישט מקיים ברענגט מען נישט קיין קרבן חטאת, זעה איך פון דעם די חיוב קרבן דארף האבן א אזהרה, פאר דעם ביי די צוויי היות ס'איז נישטא קיין אזהרה ברענגט מען נישט קיין קרבן חטאת ווען מען האט נישט מקיים געווען ווייל ס'איז נישטא קיין warning. אויב. please press mute, אויב אזוי איז נאך אלץ שווער, פארוואס האלט רבי עקיבא אז מ'איז מחיוב מלקות בחייבי כריתות, לכאורה עס דארף זיין א warning special פאר די קרבן. זאגט די גמרא התם דארט ביי פסח מילה לאו היינו טעמא, דאס איז נישט די reason פארוואס איך ברענג נישט קיין קרבן ווען מ'האט מבטל געווען די מצוה, אלא משום דאיתקש כל התורה כולה לעבודת כוכבים, איך גלייך צו די גאנצע תורה צו די איסור עבודת כוכבים, מה עבודת כוכבים שב ואל תעשה, די איסור איז דין נישט עבודה זרה, אף כל אלע עבירות וואס מ'איז חייב א חטאת איז אויף שב ואל תעשה. לאפוקי כהנא, אבער פסח און מילה, דקום עשה, דו האסט א מצוה צו ברענגען א קרבן פסח, האסט א מצוה צו מל'ן דיין קינד. אויב אזוי, די כרת וואס שטייט דא איז פאר דער וואס האלט זיך צוריק און האט עס נישט מקיים געווען. דאס איז די reason פארוואס איך ברענג נישט קיין קרבן אויף די עבירות, ווייל ס'איז נישט similar צו די איסור פון עבודה זרה וואס איז יא דא א מעשה. די אנדערע חייבי כריתות איז בשב ואל תעשה, די עבירה איז דורך יא טון. אויב אזוי קען איך ארויסלערנען פון עבודה זרה און מחייב זיין א חטאת על שוגג, אפילו אויב ס'איז נישטא קיין אזהרה ביי די זאך. רב הונא אמר, רב הונא זאגט לעולם כדאמרינן מעיקרא י ד עמוד א', אזוי ווי אמת אריין לאזן אזוי ווי מ'האט געזאגט אנהייב, רבי עקיבא גייט אזוי ווי מ'האט געשמועסט פריער, אז די reason פארוואס איך קען נישט קיין מלקות פאר חייבי מיתות איז ווייל איך קען נישט קיין צוויי עונשים אויף איין עבירה. די reason פארוואס רבי עקיבא געבט מלקות פאר חייבי כריתות, אזוי ווי ער האט געזאגט אין די ברייתא, שאם עשו תשובה, ווען די מענטש טוט תשובה, בית דין של מעלה מוחלין להן, גייט בית דין מוחל זיין אויף די איסור כרת, אבער מאי אמרת, וואס גייסטו וועלן פרעגן אויף דעם? הא לא עבד, למעשה האט ער הא לא עבד תשובה, ער האט למעשה נאכנישט געטון קיין תשובה, אויב אזוי איז דא א חיוב כרת, אויב אזוי זאל מען אים נישט געבן קיין מלקות ווייל דו קענסט נישט געבן קיין צוויי עונשים, אויף דעם וועל איך זאגן ס'איז נישט קיין קשיא ווייל לא פסיקא מילתא, ס'איז נישט קלאר לכרת, ס'איז מעגליך אז ער קען זיך פטר'ן, ער גייט תשובה טון וועט ער נישט האבן כרת, אויב אזוי קען איך נישט אראפנעמען די איסור מלקות. די reasons פארוואס איך געב נישט קיין צוויי עונשים דאס איז דווקא ווען ס'איז צוויי separate עונשים וואס איז נישט מעגליך זיך צו פטר'ן אין other words ביידע זענען חיוב בית דין but ווען איינס איז כרת קענסטו יא געבן ביידע עונשים, on that note sorry פאר די long שיעור and thank you for listening.